Assalamu alaikum. Aijja 13 tarík, 4 mac, 2024. Aijja agilam boi onorá muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Giyóde hailla 12 taríkor din zennúa Mog bagi loiyóre añárár ARSAr báin loiyóre maramari óiye. Ibár mazé hontaráttu hodún luksán óiye yián onorár muúntun aijja kessú hotá tulí dóriyyum. Tóile agottú hoói, añárár ARSAr báinottún ki luksán óiye? Hén hoilé, añárár ARSAr báin tin zonor gaar mazé guli foijjé, ekzonor don mori no zagói. Pablikor gaar mazé, sóuwa pablikor gaar mazé hátiyar foijjé, iíno ekzonó mori no zagói, añárár musolman iín dhaktarhánar mazé aijjó asé. Tóile Mog bagittún 20 zonottún 30 zon kiyas gorér moijjé de híyan, baade taráttu gári óiye de asé, ta aijjó hítara thuthel hóbor taráttu nili no aiyé, yiáno aijjó añára hóbor no fai. Iín hóbor faiyé de añárár musolman Ruáingattún hóbor fai giyé. Tóile aijja yiánor uddecco gorí ar kessú añáttu hotá hoitó mone hoódde, añárár kessú murubbi ókkole hotá hoódde, mani ARSA barbar Mog bagir loi marafán goríri musolman pablik mori zagói, militari loi marafán gorí musolman pablik mori zagói. Toi iín ARSA ki gorédde, endilla kessú murubbi ókkole hotá hoór. Tóile iínor uddecco goríri aññí kessú hotá hoitó mone hoódde, etará ki báfe de? Añárár ki ARSA maille cúde pablik more de, náki ARSA larái no goillé more? Onorá iyottún 3 mac, 4 mac agottú lóti din goni goni zodi ke muúmikká ailé beggún lot faiba. Ki añárár ARSAr báindolla bóli pablik more de, náki tará ki tará ARSA no maillé more? Yián añáráttun age añára ARSAre elzam no lagaite, añáráttu hotá yián buzí saá foribó. Tóile añáráttu cúkuriya gorá foredde ARSAr oddúr, zetún mazé étara musolman farar mazé góile goi Mog bagi, musolmanore córi zate goi hoiyé tará militari loi larái goríbolla. Toi tará zetún mazé lori no zargói, musolman pablik zetún mazé lori no zargói, etará musolmanore dóñk lagaiyé Mog bagiye. Hé tunor mazé ARSAr báinde zai, tará loi dóñk lagai kessú moijjé, kessú maijjé endilla. Larái hoóde inor mazé, aijja muthé Mog bagi moribó endilla no, aijja muthé ARSA moribó endilla no. Tóile dinor torfóttu manúic moribó yó, dinor torfóttu manúic agat óibo yó. Toi pablik moredde, onorá añára Ruáingar murubbi ókkol tuáñra enkódde, ARSAlla bóli añárár báiyain beggún mori zargói, toi añára decór mazé kiyólla zaiyum de ar? Añára kessú murubbi ókkol asé saádde, añárattú edún manúic mari félai baade decór mazé kiyólla za foredde, añárattú héndilla azazi kiyólla lagedde? Etará kessú héndilla hotá hoór. Tóile tuáñrare aññí hoiyúm de, pablik no moille, manúic no moille, endilla dec azad goijjé de héndilla asé né? Bangladec ekkán gura dec, yián azad óibar cómot mazé 30 lak manúic cóhid óiye de, endilla ekkán dec. Aijja añára Ruáinga aijjó hodún cóhid óiye bazi ól, tuáñrattú yalóti manúic beggún mari félar bóli hoór. Aijjó 3 lak, 2 lak, 4 lak manúic cóhid óiye de añára Ruáingattú. Aró boóut cóhid ówa foribó. Añára Ruáinga háçettu 70 lak asé de héçe, 60 lak foijjonto cóhid ói baade 10 lak azadi faile behétor. Maincé uggúa hoó, bagór só uggúa óileyo bilar só hédun ówa foré de. Bagór só uggúa óileyo. Tóile añára Ruáinga 10 lak tákiyóre azadi loiyóre Arkanor mazé tákibo de. Hétarattún ammotto tará zormo, ítara nosól bari, toóu tará decittá boni faribó. Ó bazi ókkol, kiyólla súnna ki musolman mujahidor uore elzam lago barbar, barbar? Étarar gar uore aiccé de noó, óde óde koum basaibálla hoiyóre tará muúmikká zaiyóre kessú tuáñrattún, Busi Dongóttu kessú báiyain gári óiye héen hoiyóre tuáñra fura ARSAre hóraf hoi faribá né ki? Yián búl. Tuáñra zodi ke endilla dekíta, ARSA zetékkal foijjonto ARSA no mare, no mare etékkal foijjonto zodi ke pablik no moitto buli, iín ARSA hóraf goredde héen hoi faittá. Etará no maillé morer, etará maillé morer, toi mari bade moille kiyólla? Añárattú yó diya ítarare mari faijjé. 20-40 zon zodi ke Mog bagi mari félai faijjé héen hoilé, añárattú tin zonottún guli foijjé dé muthé gaar mazé. Eén óile añárar báiyain bicí zita asé, hás gorí añár Ruáingga fura koume dua goijjé. Ebar mazé añára bicí dekkí, bicí zaga bor zaga añárar ARSA báiyaindólla dua goijjé. Hás gorí muúmikká thaimor mazé añára hámic kom dua gorí zaiyum, Allah taráre niki ommonong gorouk héen hoói. Tóile yehón aiyí tará Busidongor mazé zenní goto hailla maramari óiye, uggúa báiye ekkená gorí ekkená añáre bídiyo deháiye. Aññí bídiyo gán onoré ekkená gorí aññí dahái. Onoré só, hádiya hísab tará mani koumoré daháibolla ói tará kúci gorí gorí ekkená gorí bídiyo goijjé. Yían añár hañsé uggúa báiye di aiccé, aññí onoré ekkená gorí bídiyo gán dahái, onoré só aññí sai. Hás gorí mor báiyain, bídiyo gán hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi, yían honó añáttu dúr zana nái. Onorá zendilla deikkó, aññí héndilla deikkí diya. Eén óile iín ki Ruáingga, iín ki ARSA, iín ki oinno tonzim, iín ki militeri, kiccú hoói nofarí. Bídiyo gán añáre diyé, añáttu yó gom laiggé onoráre daháiyi, ibá ki tonzim ki né ki yían héddur añáttu nái, tará hoité ARSA báiyainde baiththá gorí bídiyo gorí onorár hañsé hádiya diyé dé. Onorá saáiyorí kúci óibolla. Itará héen goittó laiggé. Tobe zodi ki ARSA ói dé héen goillé Allah taráre muúmikká aró gorábouk, koumoré daháibolla óire baiththá gorí bídiyo goijjé. Endilla endilla hotá ókkol fúni aiccí, giyói dé hailla lóti. Mani zetúnor mazé tará larái sola cúru goijjíl, e ARSA r manúic iín hoçé accíl dé héen lage héen hoódde. Busidongottú añárar kissú báiyainde hotá tuli aiccé dé. Asimor mazé ARSA r fuain za cúru goijjé mottón, e ARSA r fuain iín accíl hoçé, héen hoór taajub ói giyé goi manúic. Bicí zai, bicí ham goijjé edarár mazé tará. Alhamdulillah, beggúne dua goró, ze zendú fare híntu taráre modot goró. Añára nize bazi yó modot gorí. Añára faille thiañ loi gorí, no faille abas loi gorí, no, aró zodi ke fari héen goillé, añára kissú manúic ódda taráre saájjo gorí. Añárattú aró asé oinno oinno tonzim ókkol. Toi faittám buli tará loi zodi ke añára loi beggún loi zodi ke uggúa óire ham goittám buli, endilla Mog bagi, endilla militeri, Arkan sári, militerir bútore dag foittó. Toi añára essó luk noónor zoriya aijja añárar koum eddúr fisá zar goddé. Mor báiyain, aijja yó onoráre abbar noiya gorí bicí gorí aros gorá zar. Decór baár kule ar decór bútore zedún añárar lidar ókkol asó, onorá ze ze tonzimoré sofot goró, etaráre bonai aní, añárar fañsá sóuwa tonzim beggúnoré essó luk ettorfiya gorí uggúa banai di, tuáñra decór mazé lamai do. Mujahid decót lamok. Onorá zetará holom loi kélai faro, onorá baár decór mazé kélo. Incáalla, añárar mamela yián hámaka hól ói aibó. Endilla buzíto sair. Tóile aññí eggúa gura manúic hísabe onoráre e bussán dilam, onorá zodi ke añár bídiyo gán lot fodde óile, hámaka yiánoré taakid gorí, añárattú zedún tonzim asé, iínoré uggúa gorí diba buli bicí acá gorá zar. Hás gorí mor báiyain, aijja bec hotá nohoilam, bicí kúci laiggé hísabe kúcir hotágan onoráre muúntu aní dilam. Giyói dé hailla ze larái óiye, hé larái ek tane házinna fañsá sóuwa bazi fán foijjonto accíl. Sóuwa bazi baade tarár larái fóto ói giyé goi. Kiyólla keéngorí fóto óiye héen goillé, militeri aigiyé goi, militeri aiyóre dhum dhum guli sairgúa, dhoóñr dhoóñr átiyar sairgúa fúçaiyé bum. Iín farat no mare. Farat maitto buli bicí manúic luksán óito. Toi sairgúa átiyar fúçanor zoriya etará ARSA yó támai giyé goi, Mog bagi yó támai giyé goi. Hétunor mazé tarár larái fóto ói giyé goi. Baade añára manúic saiyí dé héçe, añára Ruáingga sóuwa pablik gaar mazé guli háiye, tinnúa ARSA tonzimor manúic guli háiye, ekzonó no more. Mog bagi tarár gona hísabe dahádde, añárar pablikor gona hísabe 30 zonor uore 40 zon óibo, edún pablik moijjé héen goitté sar. Giya, Mog bagi moijjé héen goitté sar. Eén óile añárar báiyain bicí nai asé, eddúror mazé añár bidiyó gán fúrai di, beggúne decór baáre ódde bútore zedún añárar Ruáingga koum asó, beggúne ARSA tonzim ibálla dua goijjúm, ze zentú fari entún soport goijjúm. Azgor añár bidiyó gán eddúr mazé fúrai dilam, bidiyó gán fúra foijjonto saiyó de yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.